518. Rimeikapta Bible tuipam akha nganāngarumsa. O Proholi ningkashi milu, kaja a phālāka, kaja awui makhangachei leikashi chichinga. Amen. Khristawui mingli aja ngazin khokharum hili yarui saikora rāzanghai nathumli Varewui sokhami chi tāshungmiranu. Kala live eina yangngarumda khalei nathum saikoralila Fourth Quaternal Congress wui ringkaphā salām midalei. Kala aja ithumwui Congress hili lumlāk eina laa sāmida khalei association kathumwui choir bing, kala choir master bing, kala choir conduct sāmida khalei nathumlila ningshihaira kho. Ngazinwui khokharum hi haophok vaisāhaosei. Aja ngazinwui choir pam hi NTNBA choir na khuimida lei. Masot khami laali KKL number 506, QC hymn number 51. Masot khami seihā, Reverend A.S. Ramthar, Pastor, Lamlai Baptist Church, ana hāngmira. Yarui saikorana nganingkāda 506, QC hymn number 51 hi Varivarali masotmida seihā sāsei. Sāngarumsei. TNBC wui Fourth Quadrennial Congress Hall li ithum rākazip sārāra. O Kasā Akhava Varivara, nawui leikashi, nawui lukhamashan, Proho hakmahālāka. Ngathor ngazin ithum nali masotmisālala makānmara. Arui ngazin pung atam hitharanla lakluida nali laa sak eina, seihā sak eina, kala nawui kharinga tui ithum shākhi sāngarumluishitra. Proho nawui Manglā Kathara china ithumli rāngachonmilu. Ithumwui kazip hili na rāngarummida, ithumwui masot khami saikora hi nawui ming theimatei ngasakmilu. Program hi haokaphok kakup eina tangda na pāngla horsangni. Saikora hi Proho Jishu ming singda atam kachida theikhamatei khuiyi kala chingri kahai ngasāchingranu. Amen. Seihā hāngmikahai ojāli ningshihaira. Introduction and presentation hi khani leidalei. Khare sāda Quadrennial Congress Committee na atam khuimilu, kala chiwui thili LOC, Local Organizing na Atam chi khuimilu. Arui atam hi Quadrennial Congress Committee li mida lei. Good evening. Sapsipāshina good evening ji. Khongjaiva, ngathor shong sumhangbanglala mangphā. Thuikhaodala jang. Okay. Zingkum mati tili sāhaoda, pānglan khami, zak chithei, sākai, sāki kaji kachungkha leihaoda, hithāda atam khuiching kahai chiwui vang, yaruina pheomira. Ithumna introduction, mi akha introduce sākhavai leidalei, kala presentation khami khavai leidalei, atam khami vang functionaries bingli ningshimidalei. Ithumwui ngachāli khamataiya mi aja arui rāzangdalei. May I call our Reverend Joram Damari, General Secretary, North Bank Christian Association. May I call sir to come along with his missus. We say thank you for your concern to be with us all the way from Assam to witness the gospel of Christ. And as a token of our love and respect, we would like to give a small gift. Thank you. Ningshire. Ara Reverend Doctor Yangkahao Vashum, ithumli ana saklāk eina phaninghaoda, tharāk eina pamsālala awui concern chi kahak khalei ta chonthangwui eina, Reverend thangwui eina ithumli unglaga ungsopamdalei. Aya, ali azak kachitheila samphanghaira, doctor na apam shong rāda sakmeithui kaja sināwui kachon chi kharā khuimilu, doctor shoklo, kashokmilu. Sināwui kachonna. Chivang Doctor ningshire. Eina ithumwui greeters bing, aya muffler kacharva samphanghaira, kha ara greeters wui ngateida mihaora. Chieina Reverend Soringam, Reverend Doctor Thenel, Reverend Tamringamna apam shong khuishokda greeters bingwui azak muffler chi ngateida samphangluira. Chingrāda apam hili kharālaga chi kashok samphangkhuimilu. Ayawui chi samphanghaira kha chi khangateina, arui hina khangateina, athum hithāda samphangshonra, ot sāshonra, samphangshonra. Ningshire. Eina hili article sponsor, article writings niwui saman mikhavai sponsor sākhami hi UTBC Women na sākhamina. Chieina UTBC wui Women pāshina pānglan chi khakha kharā khuimilu. Khi mini khala chi i matheimana, kha apakla pai da phaninga. UTBC, UTBC na ithumwui article writings wui sāmānmikhavai, thāda lungtumlaga eina aja katom mida khaleina. Ithumwui alungli articles kapihailaga chiwui charges sāmikhavai hithāda leidalei. Khareli Hongyo Hong, Hongyo, a hi human rights activist na, ojāna chiwui thāda khare khanaopa chi yangkhamina. Chieina ngasoda Ma'am Mercy Kingtang, former principal, Ukhrul Higher Secondary School, kala John Phengmyongli sanghai kasāna kha Ma'am Janet la rāhaoda, Ma'am Janet na chi yangmihaora, nashi kathumna apam shong rāda ithumwui teolāk kahaiya khangarān chi, pānglan chi kharā khuimilu. Yaoki kaji kachungkha leifudalei. Kha marak marakli thāda thanlaga khayaoga, saikorali ningshihaira. Atam hiwui vang khapheomilu kajiwui vang khala jiakha akhama hi mangarokrarki kaji thai kajiwui vang eina arui atam hi khuikahai kasāna. Aja ngazinwui speaker, Reverend Doctor Yangkahao Vashum hi akhama ngathor zathaolupai da shāhaokida, aja ana hili unglaga, apam hili unglaga, ishiwui TNBC wui program li ungrumlaga mapung phāngasakhaowa kajiwui vang eina ningshina haira da ojāna hiva shokmi. Reverend Doctor Yangkahao Vashum. Pāngsinwui atam khuimikahai ojābingli ningshihaira. Masot laa hi kathum sāda leidalei, khare sāda special number Masot Khonna mira, kakhaneli ETNPA Pastors Association. Chiwui thili Salam Tui, Reverend H.A. Tamringam, Executive Secretary, NTNPA na atam rākhuimilu. Arui hi Masot Khonna atam rākhuimilu. Check. Hello. Check. Check, check. Check. Hello. Hello, check. Check. Hello. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, check. Chikhur chili, chizanghaili, tangkhamangna shiren haili, hakkhamahā zimiksholi, ngakartheida ringli haira. Ana khaithumli ngani, narkahaili chihomiya, i awuina, a iwuina, Khristawui ashina lokli. Kathilila mangachima, Khristana khami pangshapna, khanao khaksui eina tangda, Jishuna ili thānmira. Meifa pangshap iwui kasui, china makhuithuilākmara. Ana tungda shimho ungda, awui pangshap lungli ringra. Meifa pangshap iwui kasui, china makhuithuilākmara. Ana tungda shimho ungda, awui pangshap lungli ringra. Amen. time li kashok. Chieina ithumwui lungli thāda neutral wui akhon tarākhala zanga. Kha Prohowui mingli, isui, yuiramli pastor sāda khalei saikorana, rāzangda khalei saikorali, Varewui kharinga masotlaa hi sākhi sāngarumngai. I, on behalf of the Northern Tangkhul Naga Baptist Association, greet to all the churches of TNBC and particularly Converse Asia Impact Team. We, the Northern Tangkhul Naga Baptist Association, warmly welcome and very grateful for your presence in this auspicious occasion of TNBC. Working with your team, His kingdom will be extend and expand better way in the days to come. It is our hope and our expectation. Tangkhulnaobing, TNBC kaji hi iwui vang leishilāk kahaiya aming akhana. Kachiwui vang khala jiakha, ina lao thuilaga Tangkhulwui Baptist wui aming khangachei hi kathumshida zangkahaina. Nepal mangli makazangna. 1984 atamli khararnao kachungkha zangda leira, makazangda zangda leira, ithumwui thotbing makazang zangda leira, kha iva iwui kayāngli, kharewui TNBC chi rāngathān haokida, chili khararnaobingna chara tālaga, ningli matunlākla, ningli mapenlākla ngapak kahai chi, i nganuisona leikasā chi, khiwui kakharat kharada phap matāmana. Kha every Baptist wui gathering atamli iwui ningli chi phaningshona. Chieina ina machuklaga, Tangkhulwui vanga Baptist wui ashangvei hi, TNBC hina machingmeikap kajiya akha haida kaji khui, kala chiwui TNBC ngathān kahaiwui thili Tangkhulwui Baptist Association bing hi machingli kahai matheilākmana. Kala chi ithum saikorana TNBC wui ringkaphā gathering ithum yonda khalei hili ithum ichichā khalattana machuklaga, ithum khi sāshi, ithum kathāshi, kala i Vareshinao akhana kaji hi, ina kathāda sāshokshikra kajiwui ningchuk sanglaga, rāzangni ka marāzangnikra. Varivarana ithumli leishiya, ithumla Jishu Khristali leishiya, Jishu Khristali athishurngaiya, Jishu Khristawui kazatli zatngaiya, ithum Vareshinao sārana, kha aja gathering hili ithum rāzanglaga, i Jishu Khristawui vang khamathā chi, leikashi chi, kaphā chi, iwui eina sāshok khavai i hotnara kaji mazangla hanunghaiakha, ithum hithāda kazipla kankhana maleimana, Vareshiwui ashangva kazipmana, ithum phanin mayonda khaleina, kala hi rāzangda khalei saikora, ithum TNBC ashangva hi leida khalei, TNBC sāda khalei ithumbing, ashangva zangda khaleibing saikora, khamathā kaphā Jishu Khristawui leikashi chi ithum otsak eina sāshokshap, sārshap khavai seihā sāsa, hotnasa kaji nathum saikorali shilāk eina hāngngai, ningshiri. Salam tui hāngmi kahai, kala masot laa sāmi kahai team khani, Pastor Khon, kala masot Khon, nathumli ningshire. Aruila kakathum sāda NTNBA choir wui eina masot laa akha leidalei. Ashina sāmihailaga chiwui thili Varewui tui pāmi, Lashiyo Yaopei Shimray, Women Secretary, ETNBA na Varewui tui pāmira, kala chiwui thichangli paokaphā Reverend Doctor Yangkahao Vashum, Professor, Eastern Theological College, Jorhat, ana ajawui paokaphā hi khuirāmira, tuipongna Social and Political Life. Maron maronda atam hi khuimilu. Varivarāwui tui akhum kathum eina pāngarumkhavai sāsa. Khare sāda Luke kapi kasang 4, tuizār 18 eina haophoklaga 21 eina tangda. Proho Varivarāwui tuina hithāda hānga, Prohowui Manglā chi iwui thungli lei. Khikhalajila kachāmabingli paokaphā hāshokkhavai ana ili thao neomihaira. Narkahaibingli chihomikhavai, khangapeobing theiluishitkhavai, chāng khareng kahaibing ningkhānkhavai, Prohowui mayākhami zingkum rāhaira da pao malanmikhavai ili kashiratna. Ana lairik chi khumhaowa kala raopa chili mihailaga pamkazang eina chili leikasā mi saikorana ali yangvāsera. Chieina ana athumli hāngphokuwa, Varivarāwui tui hi aja nathumna kashā eina ungshunghaira. Kakhaneali Mark kapi kasang 3wui tuizār 31 eina haophoklaga 35 eina tangda. Chiwui thili Jishuli ava eina agato ngarāna pharāda ayarli nganinglaga ali ahokhavai mi chihovai. Ali mi kachungkhana kuinamda pamda leilakha athumna ali, nava eina nagato ngarāna nali phāda ayarli nganingda lei da hānga. Chieina Jishuna ngahānkai, khipālongna ishāva, igato ngarā khala? Ana kuimareida pamda khaleibingli yangvāda, yanglu, hili ishāva kala igato ngarā leili. Varewui kaphaning athishurda kasā mi kachiva igato, izarva kala ishāvana. Kakathuma sāda Khare Samuel kapi kasang 15, tuizār 22 eina 23. Samuelna hānga, kahāng khanganāli langmeida phakaphayā kala hanphutli Prohona ningyāng khaung leila? Phakaphayāli kahāng khanganāna phāmei, asā kakā yaonaoli awui tui khuikasang phāmei. Ngakai kashi mi kameoli kaphaning kathāna. Nur khangahar mi meomali khokharum kathāna. Nana Proholi makhamayāwui vang Prohonala nali awunga sākhavai mamayāmana. Hi Varivarāwui tuina. Nganākhuikahai ithumbing saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Amen. Leikashiya Tangkhulnaobing, Tangkhul Naga Baptist Convention wui khamate Quadrennial Congress li rāzangkahai nathum saikorali Khristawui ming singda salam sādaleiya. Iwui tuipong kala khangateitei mavāranglaga choir li pamda khalei mibing abingna khokharum laali 67 chi kakapangmihaisālu. Ningshilākra. I kathālila TNBC wui kathānabingna aruiwui khamate Quadrennial Conference Congress li matuimei akha sākhavai vang, ngahotkhami vang, iwui ningkashi kachungkha phongshokda leiya. Ningshikhavai mi kachungkha leidalei kho, kha i chi hāngvaiakhava, iwui message pāliva china sāngmeihaoralei. Chiwui vang eina katongali ningshihaira kho da mahāngvāluike, akha khanimangli hānglaga iwui atam khuikhavai sāuke, maringkaphā masāmialu. Kha TNBC na invite sāhaokida, TNBC wui council leaders bing, President, Vice President, Cabinet Secretaries, General Secretary na thānda, awui staff bing, chieina TNBC wui alungli leida khaleiya association matiwui council leaders bing, kala cabinet staff bing, rāzangkahaiya pastors, church wui kathānabing, kala Vareshibing saikorali hikathā ilila atam khiwuivang ningkashi kachungkha mida leiya. Ithum saikora sokhami atam ngasālākda leira da khuiya. Angayāwui eina haophokta arui ngayā rāshungda ithum ringphālāk eina Varivarali masot khami atam samphangda Varivarali kachungkha ningshiya. Matailāk eina TNBC wui ajawui Fourth Quadrennial Congress wui program committee bing, nathum saikoralila ningkashi kachungkha mida lei kho. Hi eina ngasoda local hiwui pastor, iwui yaokahomana, a hi iwui katamnao sāsai, ringphānai. Aja ana thānda Phalang Baptist Church na hiyākha ninghaklāk eina hakmahālāk kahaiya Quadrennial Congress hi phungmida khalei vang i ringphā kachangkhat e. Ali ngasoda ot sāngarumda khaleiya Phalang Baptist Church wui members kachiva ningshi kachangkhat kho. Nathumna sheba sāmida khalei, kala ithumli kashak zāmizāda khalei ringphānaiya. Aja shimkhur sāngasakda khaleiya Mister Ninglum eina apreiva Sunita, ringphālāk eina ithumli kapi kapam ngarānmida ithum ngasāmkhuida lei kho. Aja i yaron mathālāk eina nganingda leiakha athumna sākhami vang eina hithāda nganingkashapna. Ningshi kachangkhat haira, kala pānglan mihaida khalei saikorawui vangla kachungkha ningshida masotmida lei kho. Speakers bing, chief guest sāda khalei, kala ngatei ngateidawui eina rāzangda khalei kathāna saikoralila iwui ningkashi kachungkha phongshokda leiya, kha mamalaipai phalungki kaji. Church wui program na kha thālala, hi Phalang khawui leihali ithum saikora Varivarali khorumda khalei, masotmingarumda khaleina. Chiwui vang eina awunga kala khawui kathānabing, nathum saikoralila ningshilāk haira kho kaji hi hāngluishitngaida leiya. Eastern Theological College, Jorhat, Assam, hi ithum saikorawui college na. Nathumna seihā sākhami vang eina college hi aja rāshungda ithumwui ministry mangāvālāk eina sākashapna. Aruihon Varivarana lumashanmida Tangkhulnaona principal sāda leiya, Reverend Doctor Shimringam Shimray. Awui mathun sāda kala college wuili leida khalei faculty members bing, staff bing, kala katamnaobing, shā mati kashungda leida leiya, chiwui ngachaili Tangkhulnao ajakum 40, 40 kāda tamda leiya. Ishi college li BD, kala MTh, kala doctoral program da kathum hi matailāk eina ithum academic department bing ngatei ngateida leida ithum tamchitheida leiya, kala theological education offer sāmida leiya. Chili Tangkhulnao kachungkha tamda khalei, nathumwui naongarābing kachungkha zangda lei kho, nathumna seihā sākhami vang eina aja ithum Tangkhulnaobingli hithāda malinglāk eina, kala ringphālāk eina Jorhat, Assam chilila tamzatda ithumwui ministry sākashapna. Chiwui vangla nathumli ningkashi kachungkha mida leiya, nathumwui seihā kasāli atam kachida kaphaningmichinglu kaji hila latluida hāngkhangaina. Ithumwui regular academic theological education li mang machila non-residential course hoda MA in HCD program, Master of Arts degree in Holistic Child Development program da kum khaniwui vang theological education khuikahaiya bingwui vang offer sāmida lei. Hi matailāk eina naoshinaobingli Sunday school li tamchitheida khaleibingwui vangna. nana nawui ot sāda khalei apam chili sāmamanlaga rātampai kapaiya program na. Chiwui vang eina hi kum khaniwui vang kachāng khani, May kachāngli mang college li nathum rāpamki kajina. Khangatei atamliva kachichāwui ministry kala nathumna sāda khalei ot chi sālaga, nathumna assignment sāki sālaga, exam kasā atamli mang chili rātamki kajina. Chiwui vang eina Nagaland kathāliva ara hikathāwui training makhuiakhava, matailāk eina Sema kathā, Ao kathā hi Sunday School Department li matamchitheingasakthura. Chieina train kasāmangna tamchitheida leiya. Ishi Tangkhul churches lila kachikathābingna mati phangānala training hi rākhuilaga effective sālāk eina Sunday School naoshinaobingwui ministry li mathālāk eina effective sālāk eina sāda khaleiya, tamkhui kahai mila kazang ngakānda leiakha, kachikathāna chikathāwui interest leida leiakha, college wui website li informations kala form kathā chila mathālāk eina mihaida leiya, nathumnala chi khayangmilu da chi pokhangaina. Arui ngayā ili mihaida khalei tuipong, Khrista ithumwui mayoyanna jida. Ili mihaida khalei tuipong pana social and political life. Yarui pān, yarui rin, rampān, kala kharing kharak mirin wui vang Khrista hi ithumwui mayoyanna jida. Ithum chi mamatuivāranglakha, choir na nganingkāmida Khokharum Laali number 67. Ithumwui ngalei hi Khristawuina kaji laa chi sāngarumkhavai sāsa, yaruina pamda sāmisa, choir na nganingkāda haophokmiranu. Sāsei. Leikashiya TNBC wui Fourth Quadrennial Congress li rākazipaiya Tangkhulwui Vareshibing, ithum arui ngayā ngahānsei, ithumwui ngalei hi Khristawui ngasālākda leila? Kachikathā ngalei ngasāda lei do? Kachikathā ram, kachikathā khapān rampān mirin ringda leikhala, ithum khalatta machuksei. Khrista kharinga Varivarāwui ram ngasālākda leila, ithum ngahānsei. Vareshi, Tangkhul Vareshi sāda kum 125 kashungki jure. Proho Tangkhulwui mirin machuklaga wukkhananglāke. Nawui miyur sāra da ringda khaleiya Tangkhul Vareshibing, Varivarā, ithumwui ngalei hi nawui ngalei sāra da ringda khalei Proho, yanglaga nana makapenna mirin ringda leiya. Arui ngayā nawui Manglā Katharana ithumli rāmatuimiluishitlu. Kachikathā mirin ringda leilikhala? Mikumo ithumwui thangmet, kathem mang eina makhipākhawui wuklung Varivarā mangacheirmirarlākmara kho. Kha Varivarā nawui Manglā Katharana sāzimihaikha mibingwui wuklung ngacheimirane, ngacheimishapa. Arui ngayā Manglā Kathara nana ithumwui wuklungli ot kharā sāmilu. Khrista ming singda seihā sāda kapone. Amen. Angayā eina arui ngathor ithumli matuimi Reverend Doctor Jolly kala Reverend Doctor Ben Makanna mathālāk eina Tangkhulwui kashok kazang, Tangkhulwui kharing kharak mirin hāngmihaira. Chili lāngda inala mataimadala hāngmikhavaila maleithuimana. Kala ina mahānglala ithum saikoranala theiya. Arui ngayāva, chiwui vang eina ithumwui Tangkhul miyur kala matailāk eina Vareshi shimkhur kala church, yaruirin, phasārin, yaruipan mashungkhui khavai sāphalungra jiakha kachikathā apong ithumna phārankhala? Khrista ithumwui ngayoyinna da hāngda khalei pa chiva, ithumli Khristana ringchitheida khalei, Khristana kharing mirin, kala Khristana tamchithei kahai mirin, ana okathuili leida leilakha kathāda okthuisā, Jishu Khristana okathuili leida leilakha kachikathā tamchithei, kala kachikathā mirin ringchitheisākhala, chiwui athishurda ringlu kaji tuimana. Na i chiwui athishurda ringda leila kaji hi arui ngayā latluida ithum khangahān sāsa. Maningthura. Leikashi yaokahomabing, ordain sākahai i zangda, ithumna thānda, ithumwui Tangkhul Vareshibing, Khristana ringchithei kahai chiwui athishurda maringpapamthura. Ithum chiwui vang ning ngateiranna. Tangkhulwui kathānabing, khawui awungabing, khawui kathānabing, society wui kathāna kashurabing, katamnao longwui, shanao longwui lapai, Tangkhul Naga longwui lapai, longphang longrei, ithum khipākha Khristawui kharing chithāda maringthura. Khiwuivang eina nawui ngalei, khiwuivang eina nawui ram, khiwuivang eina nawui church, khiwuivang eina nawui society, khayākha aja rot maratlāk eina, pangapālāk eina okthuida khalei khala? Maram leihaira chang. Ithum Vareshi kasā mamashungthura. Khristawui thikashurabingna, chihairakha Khristana ringchithei kahai, chiwui athishurda ringranna. Kha Tangkhulnaobing aja ithum chiwui athishurda maringthura. Arui ngayāva, chithāhairakha, ithum hi kali haophokshi do? Kachikathā apong eina ithum mashungkhui khavai sāshi khala kajipa hi i matuingai haowa. Chithāhairakha, na khipā khipākhali pāng machichangranglakha, na khalatta i khalatta, na khalatta i khalatta machuk yangrifasa. Chithāhairakha, iwui shimkhur, nawui shimkhur eina haophokra. Longrei, longphang haisāfasa. Tangkhul Naga Baptist Convention Association haisāfasa. Khiwuivang khala jiakha, Tangkhul Naga Baptist Convention Association kala Tangkhul longrei longphang leida khalei saikora hi khawui eina haokaphokna, kha chi shimkhurwui eina haokaphokna, shimkhur chi mi avāvawui eina haokaphokna. Chiwuivang eina Tangkhulwui miyur, ithum kachikathā miyur ngasāda leikhala, miphu ava ngasāda leikhala, kala Tangkhul shimkhur, kachikathā Vareshi shimkhur ngasāda leikhala kaji hi i chieina haophokngai. Ithum khipākhali naram society kala khangateili pāng machichangranglakha nashi shimkhurli, ishi shimkhurli rakapta, kachikathā shimkhur khala kajipa hi eina haophoksa. English li, yang popular sālāk kahaiya hāngkahai tui leida, "Blood is thicker than water," jida. "Blood is thicker than water." Chiwui kakhalatpava, ashee hina tarali shāmeiya, shāmeiya kajinava. Chiwui kakhalatpava, family, blood relationship, yang, shimkhur, iwui shimkhur hina mataimathui kaji. Khangateitei saikorawui tungli shimkhur, iwui blood relationship, iwui asheewui asā, iwui asheewui shimkhur hina shāmei kajipava china important sāmei kho kajida. Ina chi arui ngayā machuk ngasakluingai kaji. Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristana hāngda khalei shimkhur chiva chikathā makhaning thā kho. Kha Jishu Khristana kachikathā shimkhur ningchāng khala kajipa chi mavāranglakha ina thāda Tangkhulwui shimkhur family hi type kachungkha leisāra kha three types. Type kathum. Kachikathā category li nawui shimkhur, iwui shimkhur zangda leikhala kachichāna machukmiranu. First, khare shimkhur. Hiva kachikathā shimkhur khala jiakha thāda mina ngashan kharāliva chingri kahai. Khikha shimkhurwui lungli rot khamarat kala machā khangarok makhalei thāi. Chikathā shimkhur chi mina ngashan kharāli, o, ashi shimkhurva chingri kahai shimkhur ngasā kho da khamatuila leilāk kho. Kha chikathā shimkhur chi, kachikathā shimkhur khala jiakha, avana maningakha avāna, maningakha naongarā kachikathāna, ei, hithāda sālu jiakha, phālapai, shilapai. O, ishāvāna hāngra kho, ishāvāna hāngra kho. Ishāvāna sāda khalei chi, phālala, shilala, chiwui athishurda zatra. Mashunglapai, mamashunglapai, matheiluimana. Chithāhaokida, akhana kahāng chi, phālala shilala, chi shur zathaoda, khi chili ngamakhavai lei do. Tangkhamangli vāzangsa chilila vāzangra. Atungkāsa chilila vākāra. O, hi mamathāmana chilala, hāngkahai china, laklak zatra. Chikathā shimkhur Tangkhulli mangavāda lei do. Nawui shimkhur, iwui shimkhur, kachikathā shimkhur ngasāda leikhala? Chi ithumwuili understanding paliva, chi ava avāli khayākashina kaji khuihaoda vai. Zakkashi sālala, nawui ava avā chi masāpaimana kho, chi mamashungmana kho kaji mahāngleng chi thāda, shuksaksak chi thāda, phāshukma. Kakhane, kachikathā shimkhur ngasākhala jiakha, ngamu ngashaolaga, khonzat rot eina okathui shimkhurla ngavālāk kho Tangkhulli. Ngashun ngayā, kong kong pong pong ya, chingri makahai shimkhur ngavālāk kho. Ava avāna mangzālaga maningakha naongarāna mangzālaga thāda chingri kahai mangkhangavā shimkhur leilāk kho. Chikathā shimkhur chiva loud sālāka. Chingri kahai khongnaibinglila, ya, shaikhutlāk papamma. Ava avābing, chiwui vang na khanangda khalei kachungkha shimkhur khangavā ngavālāk kho. Nawui shimkhur, iwui shimkhur, nawui shimkhur kachikathā ngasāda leikhala kaji i machuk ngasakngai. Kakathumali, mibingna ngashan kharāliva ashi shimkhurliva chingri kahai makathā makhaning thāi. Khiwuivang khala jiakha ashi shimkhurliva ngaphat ngayat. Akhana hānglala, iva positive, constructive kasā shimkhur chira chikathā chili. Makhamashung ot kasā chili, ava avāna sākha naongarābingna lei, ishāva ishāvā mamashungmana kho. Maningakha athumna, naongarāwui lunglila, kala shimkhurwui lunglila, chi naongarābinglila, ai, nana sāda khalei mamashungmana. Khiwuivang khala, da democratic system jihaola lei yang, shimkhurwui lungli ngaphat ngayat sāngarok, o, chithākha, ma, nana sāda khalei chi mamashungthura, ina sāda khalei chi mamashungthura, hāngmingaroklaga, no, nana sāda khalei mamashungmana kho. Chikathā kasā atam, a shimkhur. Ya? Chikathā shimkhur chi marak khaliva, khongnainaobingna yanglaga chingri kahai. Ya? Vareshiwui shimkhur makhaning thāi. Kha kachangkhat. Chikathā shimkhur chi, iwui vangva, Vareshiwui shimkhur, chikathāna ngasāphalungra da i khuiya. Mibingna ngashan kharāliva chingri kahai mashimkhur mathāmana kho. Ara, ina thāda, samlāk eina thāda ithumwui, broad sālāk eina kathum, hiwui ngachai hili, nawui shimkhur, nawui shimkhur, iwui shimkhur, kachikathā shimkhur ngasāda leikhala? Ithum arui ngayā, ya, tharlāk kahaiya, tharlāk kahaiya, machuk kakhui, machuk khangarum sāsa. Nawui shimkhur matharakha kathāda nana society, nawui khu, nawui church tharpaira khala? Nawui shimkhur, kala nawui shimkhur lungli nana avāva kasāda, ava kasāda, naongarā kasāda, mashun makhui matheila okthuida leiakha nana society ram kathāda chingri kahai, khokkha kasā mirin, mashun makhui katheiya society, yarui rin, yarui pān ngasāpai kida? Mangasāpaimana. Kachikathā shimkhur ngasāda leikhala? Jishu Khristana hāngda khalei shimkhur chiva ngateida leida. Jishu Khristana shim akhali pao hāshokda ministry sāda leiakha, awui sākhangatha kachikathāna rālaga Jishuli rāhāngda, nali nashāva kala nawui chinaongarābingna phāda leiya, jida. Jishu Khristana khi ngahānkā do? Athumli yanglaga hānga, iwui chinaongarā, ishāmei, ikato, izarva, ishāchon khipā khala, kala ishāva khipā khala? Kalaga ana tamchitheida khalei, Yaruibing chili, mibing chili yanglaga hāngda, Jishu Khristana Varivarāwui ningkachāng athishurda ringda khalei bing china ichinā ngarā, ishāmei, ikato, izari, ishāchon, kala ishāvāna jida. Jishu Khristana family shimkhur da hāngda khalei chiva, awui vanga, kakashunga family, Vareshiwui family chiva khikhala jiakha, Varivarāna ningkachāng kala Jishu Khristana tamchitheida khalei chili, kala chili kahāng nganāda, kala Varivarāna ningkachāng chi athishurda kharing mibing chili Jishu Khristana hāngda, ichinā ngarā kho, ishāvāna jida. Ithumwui society, ithumwui yaruirin, rampanrin, Khristawui mibing sāda, kala Khristali shitkasang mibing sāda leiakha, Jishu Khristana hāngda khalei chi athishurda ringphalungra lei. Kahāng khanganā, Jishu Khristanala hāngpapamda yang. John chapter 16 verse 38 lila, ina kazingramwui eina okathuili rāda khalei hiva, jida, Avāva Varivarāwui ningkachāng, kala Avāva Varivarāli kahāng nganāda, ana sālu kaji ot sākhavaiwui vang kharāna jida. John chapter 4, verse 34 chilila hāngpapamda yang, iwui kashak kazāva, iwui kashak kazāva ishāvā Varivarāwui ningkhami, kala ana ningkachāng ot kasā china jida. Chi kathā mibing, kala chikathā shimkhur ringda leiakha, kachangkhat kakashunga Vareshi chi chilāk. Arui ina ngahānda khalei pava ina haophok haoda yang, English wui saying, "Blood is thicker than water." Kayākha mashungda lei do? Jishu Khristana ithumli tammihaida khalei, ithum Tangkhulnaobing hiva, tribal miyurbing hi family hili saklan khuida. Ma, nawui shimkhurli, iwui shimkhurli maleishila, nana khangateili leishi kaji, ithum Tangkhulwui vanga, ya, hāngkashara otda. Kha chili makaphāla kachungkha zangpamda leira da. Nawui vanga, iwui vang, iwui shimkhur hina mataimei haola. Mashun makhuipa china secondary ngasāhaola. Nawui vang, iwui vangva, ishāva eina ishāvā hina khamataina da. Nguida zatla ishāva ishāvāna da. Iwui vanga, nawui vanga, nanaongalāva, nanaomayara, nashāva, nashāni, ana mataimei haola, khiwuivang khala jiakha, Varivarāli mataimei haola. Khiwuivang khala jiakha, i ava iwui shimkhurna da. Chikathā Vareshiwui shimkhur chi Jishu Khristana tamchitheida khaleila? Maningmana. Jishu Khristana ithumwui, nashāva nashāvā, nawui shimkhurli maleishilu, mangasālu machilākmana. Kha kachikathā shimkhur ngasāphalungra khala kajida. Chieina Varivarāwui kahāng khanganā jida. Athishurda ringlu jida. Chieina ina yanglaga best example, Bible li ina yanglaga, First Samuel wuili, chapter 15 li hāngngaida khalei Saul awungawui khararchan eina marān Samuel wui khararchan. Chikathā mirin, Saul awungawui mirin, Tangkhulnao ithumbingna ringda lei kho. Vareshi sāmamānda Varivarāwui ming singlaga Saul awungana, kala awui atam aram tākam eina ithum Tangkhulnaobingnala ringda leiya. Varivarana Samuelli, marānli, Saul awungli hānglu, Amalekwui mibing chili vāsāthat sāraolu. Vāsāthat sārailaga Amaleknaobingwui leida khalei sāyur vāyur lapai, khikhi lapai, makhuiungsaklāklu, sāthat sāraolu jida. Khiwuivang khala jiakha Amalekbing hina, Israel miyurbingna Egyptwui eina Mosesna thānlaga khayam kashok atam chitharan, Amaleknaobingna Israel miyurbingli ngachonki kajipaliva, athumpana Amalek, Israel miyurbingli sāthat khavai apong kachungkha sāhaoda. Chiwui vang eina Varivarana maningchāngthuwa, maringphāthuwa, ningyāng maungthuda Saul awungali vāsālu kaji mission mihaoda. Saul awungana chi athishurda vāda, shipaibing kahāng nganālāk eina vāda kathā Amalekwui miyurbing saikorali sāthat sāraoda, khararnaosin saikorali. Kha Amalekwui awunga Agag, aliva masāthatthuwa, tukhuihaowa. Kala Amaleknaobingwui mathāmeithui kaji, shaiphāmeithui kaji, thaolāk kahaiya yaome masāthatla khuiphunghaoda. Varivarana marān Samuelli, I maringphāthura, Saul awunga kahāng manganāthura jida. Samuel marānna Saul awungli vākhangahān kala vāsamkaphang atam chitharan kathā do, Saul awungana marān Samuelli ngahānkakapava, Varivarana kakaso athishurda ina sāsāraira, mission accomplished jida. Yo, Samuelna thākha, ina shāda khalei sāyurbingwui akhon chi khi do? Meyao. Ya, seiwui akhon. Chihaosa ithum context li maningmala. Chieina kathā, oh, jida. Saul awungana, oh, chiva, ma, jida, iwui shipaibingna Amaleknaobingwui mathāmeithui kaji, thaomeithui kaji, achuklāk kahaiya yaome masāthatla, nawui Varivarali phaphayā khavaiwui vang, Gilgal kaho apam chili phaphayā khavai vang khuiunga jida. Leikashiya Tangkhulwui Vareshibing, chili mathākhamei, phākhamei excuse kali leira do? Varivarana kahāng manganāla, Varivarana sālu kajipa masāla, Varivarawui ming eina, Varivarali khorum khavaiwui ming eina, Varivarali chikat khavaiwui ming eina, Varivarali phaphayā khavaiwui ming eina, Varivarana hithāda sālu kajidala, maningmala. Kha, right? Ana kahāng chi masāmara kha, Varivarawui ming eina Varivarali chikat khavaina da vai. Varivarali khorum khavaina da ina khuiungda khalei, khuiung maphāda khalei maningla. Chili mathākhamei, ili justification maram khangatei leida leila hānglu cho. Maleisāmara. Varivarawui kahāng kakai, Varivarawui ming eina, Varivarali khorum khavai ming eina. Chilina, marān Samuelna Saul awungali phakhaphayāliva kahāng khanganāna phāmeiya. Phakhaphayāliva kahāng khanganāna phāmei kho kaji chi. Saul awunga kahāng manganāthuda Samuel marānna khi hāng do ali. Saul awunga, nali Varivarana Tangkhul thuiliva mamayāthura jida, very chi light sāna kaji. English liva, Saul, God has rejected you kajina vai, rejected you. Makhamayā question request sālaga ishi Tangkhulwuila khalatta khalei pa chiva. Request sālaga, nawui application pa chi ishina yanglaga, mamayāthura kaji thā jida. Kha chili hāngda khaleipava, no. Kuphaira, masāpailuimara. Ya? Na fit masāmana. No. Kachida. Kahāng makhanganāwui athei. Tangkhulwui Vareshibing kachikathā mirin ringda lei do? Soul unga kathā mi kayākha zangda leikhala? Varivarawui ming eina, Varivarana kahāngvava masāmara, sākhangai sāzatra, pheisā nomlaga khi sāra. Varivarawui ming eina kachikathā ithumna excuse khuido, i seihā sāra dei, ning ngateikhuira, fasting sākhuira, seihā sākhalaisa, fasting sākhalaisa. Kha soul awunga kathā ngasāhaipaishina. Yo, iva pheisā chi mamiakha, o iva chi masāakha, iwui nao otpamwui vangna da. O maningakha, yo, ishāwo ishāna maningmala. Ina kathāda ishāwo ishāvali, ishāmei masāchitheila khila, mangachonla masāmiakhava, kathāda. Nala maringphāpapamada nala, tathālase, Varivarali thāda, vāchikathaosāna. Pheisā vāmihaosāna. Soul awungala chithālāk kho. Varivarali chikhatlākra da mathāmeithui kaji yaomi sābing chi khuiung kho. Kachikathā excuses, kachikathā justification mida leikhala aja ithum. Nawui shimkhur, iwui shimkhur mamashungkhuiranglakha eina tangda ithumwui society, ithumwui church, ithumwui khapan rampan, yaruirin kalikhatala mamashungkhuimara. Khiwuivang khala jiakha nana nashi shimkhurli sāda khalei, ina ishi shimkhurli sāda khalei horzakta china society li chān ngazeklapai, church li chān ngazeklapai, ot akha sāla chi horzakta vākasāna da. Chiwuivang eina Khristawui tamkachithei, kala Khristana ringchithei kahaiwui mirin ringra jiakha, Jishu Khrista thāda ringphalungrali. Marān Samuel thāda ringphalungrali. Khiwuivang khala jiakha, nawui yangshimeithui kaji, Vareshi kasāli, nawui shitkasang rinli, ina yanglaga aja ithum Tangkhul rinli kathā khala jiakha, khangatei masāsāmana wo, ishāvā ishāva sāsāda. Ishāwo ishāna sāsā kho. Ikatongarā ishāchonngarā sāsāda. Iwui shitkasang rinli mashungda maringkhavai khangatei malingsāmana. Iwui shimkhur mibing sāsā kho. Chiwuivang eina ina arui ngayā nathumli kashir khangai pava, ava avābing kayākha zangda leikhala, naongarā kayākha zangda leikhala, preikhar kayākha zangda leikhala, ithumwui society, ithumwui yaruipan, church rin, manglārin, phasārin, saikora mashungkhui khavai sāphalungra jiakha, ina hāngda khalei shimkhur eina haophokra jiakha, kathāda haophokra jiakha, ava avābing, preikhar kayākha zangda leikhala? One, na gahara government wui employee sāda leiakha, preiva akha sāda, na gaharawui tolop kayākhala na theiranna. Na mathei do? Na gaharana tolop zāda lei, kayākha zāda lei do? Monthly. Akum akhali kayākha? Na chi check sāranna. Na preivana ot sāda leiakha, gahara, na preivali na check sāranna. Tolop kayākha zāda lei do? Ngahānlu. Preikharli makathei masāpaimana. Chili lāngda gaharana, preivana, khuiungda leikha ngahānlu, kachikathā pheisā khalei. Kachiwui eina, kachikathā source eina samphang khalei. Kha aruiwui thought liva ithumva kathā khala jiakha, Varena gaharna pheisā chungmeida khuiungakha ithumva cheerleaders ngareoda khalei, cricket ngareoda khalei atamli yang cheerleaders bingna, oh, ringphānai, hallelujah, Varivarāwui sokhami khuihaora. In the name of God's blessings, we justify. Maningmala? Ithum thuklāk eina machuksa. Chithālaga kathāda ithum Tangkhul yur Varivarāna ningyāng ungkida? Makhamashunga lan eina shimkhur sākada Varivarāna nawui shimkhurli ningyāng ungrala, iwui shimkhurli ningyāng ungrala? Naongarābing, nashāva nashāvāwui tolop ngahānlāklu. Nashi shimkhur, Vareshiwui shimkhur, Jishu Khristana tamkachithei kala ringkachithei athishurda sāra jiakha, na theiranna. Chili lāngda khuiungda leiakha avā ava, kachikathā pheisā khala ngahānlu. Kha ithum naongarābing ila zangzangda ava avāna chungmeida khuikhui ithumnala ringphāpam ya. Ithumnala ava avāli, ya, chikathā makhamashung lanla khuiungsakhaoda iwui dress, nali school fee mida khalei hotsakta mapola ithum pāna extra pola. Nana sangda khalei, nana ngavaida khalei, aja smartphone singda khalei, leikashiya, ikato ikazar ngarābing, kachikathā pheisā eina na singzatda leikhala? Nawui earning. Mathāmeithuiki dress sangzatda khaleiya, kachikathāwui pheisā eina khuiungda leikhala? Ava avāna mamikharar atam chitharan na khiwuivang eina ava avāli khonchi pamkhala? Yo. Nanala nashāva nashāvāli makhamashung lan ngaphon zangsakda leida. Ithum shimkhur matharranglakha, ithum society, ithum church rin matharlākmara. Nashina aja ringphālāk eina shim sākahaida khalei, khamathāthā gari thaozatda khalei, Varivarana sokhami lanwui eina shim sākakā, thao kazata gari ngasālākranu, chithālākranu, kha makhamashung lan eina sākada leiakha, nawui naongarābingla Varivarana bichar sāra kho. Chiwuivang eina, ithum shimkhur avavawui lungli Samuel kathā marān darkar sāda lei kho. Avāva, ava, naongarābing, nala Samuel kathā marān nashi shimkhurli ngasālāklu. Ila chithākha, ipreivala chithāranu, inao khanila chithālākranu. Chikathā mirin shimkhur mungshung masāranglakha eina tangda, ithumwui society Varivarawui mangāli, no, mamashungkhuipaimana. Shimkhur chieina haophokra kho. I chieina longrei, politicians, politics sangteitei pa chi i mahāngngaimana. Ithumna theiser kahaina. Kachikathā shimkhur mirin, kachikathā Vareshi sāda ithum okthuida leikhala? Iwui shimkhur mashungkhui kahai atam chitharan, nawui shimkhur mashungkhui kahai atam chitharan, nawui ram khiwuivang eina, khiwuivang eina mangacheira khala? Nawui ram ngachei kahai, kala Vareshiwui acham aram Khristana tamchithei kahai chiwui athishurda mashun makhuitheilaga ringda leiakha, kahāng eina okthuida leiakha, khisāda Tangkhul society, Tangkhul churches, mamashungkhuira khala? Aja ithumwui society va, ithumwui church rin, ithumwui pa, kachimang de ithum chang. Ali yanglu, ali yanglu, pāng chichingroklaga, kha i khalattava, iva mahāngthuda. Leikashiyabing, kahāng khanganāna phāmei kho. Kahāng khanganāliva aman mazangma kho, matingma kho. Kahāng khanganā eina phākhavai kasā chaoli sacrifice with differences pava khikhala jiakha, sacrifices phākhavai kasā hi aman ting kho. Chot kho. Kahāng khanganā hiva nawui boss na kahāng chi shukshukda na sākha, na chili khi ngachee khavai lei do? Amanla matingmara de. Kha phākhavai kasā hiva kahāng makhanganāwui vang kasāna da vai. Nana government wui, ya, servant akha sāda, nana nawui boss li, private corporation li ot sākha boss nawui atungli leida khaleipana kahāng chi athishurda masākha na khi ngakai chiakhava, na nawui boss li ringphākhavai eina sāyonkahai chiwui vang da na gift maningakha kachikathā, ya, ali ringphākhavai na pheisā tinghaoda. Kha chi phālui kaji, nawui kahāng makhanganāwui vang eina, ngakai kashiwui vang eina, ina wuk khanangda khaleipava, nana Vareli phāphayā kida sākida khalei otpa chi, it could be very, very, very costly. Aman tingra kho. Shimkhur, Tangkhul shimkhur kachungkha chikathāwui mirin okthuida lei kho. Nana avāva kasāda, ava kasāda, makhamashung makhamathā kasā vang nawui nao Varivarāwui bichar ungtāhaipaishina, iwui naoli. Nana leishimeithui kaji, ina leishimeithui kaji. Kala nana saklāk eina khuida khalei nawui shimkhur kāhaipaishina. Aman tingra kho. Saul awungali Varivarāna, no, nali ina mamayāthura da kahāng thāda Tangkhul Vareshibing ithumlila chikathā bichar kasā rārot haipaishina. Kharāla rāhaowa de. Ukhrulli, Imphalli Tangkhulnaobing Varivarāna lumashanmida kahak, kala somida ringphālāk eina okthui ngasakda lei, shim chi riri sākahaida khalei, aja ngashanvālaga mibingna, o, ashiwui shim chiva, o, khipā shiwui shim do, khipā shiwui do, o, ashiwui eina davai kha ara, ashi shimkhur naongarābing, maningakha, ara mi khangateina pānhaira kho, pamhaira kho kaji khararchan kachungkha leilei kho. Ili rarkhamei khararnaobing hiyākha zangda lei. Experience sākahaiya mi kachungkha zangda lei kho. Ina theikhavāli, nathumna theikhamei kala shokda khalei chikathā chi mangasāngasakngailam kho. Phākhaphayāliva kahāng khanganāna phāmei papamei. Chiwuivang Khristana hāngpapam kho. Ina okathui hili kharā hiva Avāva Varivarāwui ningkachāng, kala Avāva Varivarāna sālu kaji ot sākhavai kharāna da hāngda khalei, kala ina zāda mangda khalei kashakazā chiva Varivarāwui ningyāng khaung, kala ana ningkachāng sākasā china iwui kashak kazāna da hāngda khalei. Nazareth Manifesto hoi, Luke chapter 4, verses 18 kala 23, 21 tāshungda pāmihaida khalei. Chi Varivara Jishu Khristawui mission na. Mashun makhui. Mashun eina okathui kachamnaobingli yangsangmi khavai, pao khamathā chi kachamnaobingli mida khalei chi, chi fulfill sākhavai vang Jishu Khristali, Jishu Khristana okathuili kharā chi china. Phatopli leida khalei mibing chili, narhaida khalei mibing chili chihomi khavai vang, khanangda kazāda khalei mibing chili kazāt ngahāmi khavai vang. Jishu Khristawui mirin yangakha, Jishu Khristava mashun makhui, makhamashung ot kasā chili ana mamayāmana. Chikathā mirin chi ithum Tangkhulnaobingla tamkhuisa. Nawui shimkhurwui vang eina da, iwui shimkhurna jihaoda, chiwui vang eina Varivarali, Jishu Khristali mayorzāhaisa. Leikashibing, kahāng khanganāna phāmei papamra ko Tangkhulnaobing. Ithum Bible na hāngkahai thāda, kahāng nganāda, Jishu Khristana ringchithei kahai, Jishu Khristana tamchithei kahai, Jishu Khristana sāmi kahai chiwui athishurda okthuida leikha. Kala marān Samuelna Saul awungali kahāng khanganāna phākapayāli kahāng khanganāna phāmei khoda, ithumna chiwui athishurda kahāng nganāda okthuida leikha. Tangkhul Vareshibing, Tangkhul ram, ithumwui ngalei, Khristawui ngalei, Khristawui ram, Khristawui church, Khristawui shimkhur ngasālākra. Amen. Paokaphā khuirāmi kahaiya ojāli ningshihaira. Kala ithum yarui saikoranala phaptālāk eina, kala ningyāng unglāk eina nganākhuihaira da shitsangai. Ojāwui ministry mangā khavang sāranu. Quaternal Congress Committee na clarification sākhavai leihaokida arui atam hi ashili mida lei, ashina rākhuimilu. Vareshi akhawui ot ngarut hiya yonhaira kaji, kala pheomihaira kaji hi azak akhanei. Aja ina hili nganingda khalei, nganingngailāk eina khanganing maning jine. Quaternal Congress Committee wui mathun eina mataimeida souvenir phongda khalei team bingwui mathun eina rāda khalei yaruibing, church wui kathānabingli ithumwui shong eina correction khuimingai kala makhamashung chi hithā kahainei chi teo clarification mikhavai vang nganingda khaleinei. Souvenir nathumna singda khalei souvenir hi mathāmeithui kaji quality, mathāmeithui kaji content eina semsei jihaoda 213 churches wui information hi collect sālaga ishi kasāngkha hotnā jinei. Mathāmeithui kaji quality semsei jihaoda Manipurli maphongla ayarli phongkhavai sālui jinei. Hiwui khakatotwui alungli ithum mathāhaira da khuishok kaji. Ithumla mayangmanei, bora chi ngathor phutlaga yangji atam tharan chili khavāt kachungkha theihaowa. Matailāk eina church kachungkhawui information hi yonkahaili zangai. Chiwui ngachaili, South Laoshing Baptist Church wui amala, pastor la a maningmanei, church la awui aramwui church maningmanei, details chila aramwui maningmanei. Kathāda thāda shokhaokhala matheimanei. Pheisāwui shongla churches kachungna aja quadrennial phungda khalei hi aja kumva matailāk eina mi kachungkhana kateona kateo, khareina kharei da contribute sāla sangda khalei hi souvenir li phongmisei da ithum hotnā kajina. Hithāda hotkhanā lungli churches kaikhawui aming miss out sāda leiya, akhala mazangthu chi. Church kaikhawuiva matai theida khalei Shungriwuili aming mazang, pheisā mazangthu chi. Kala thaklāk eina November, October vak mikahai list bingliva masangmilaga, aya cham last date kānhaora kho kaji list ungzanghao. Da hithāda ithumwui team alungli ina clarification arui horzakta ilai masingphungthuda mamirarthura, thālala nathumna ishi church wui chi mazangthuda, iwui aming miss out sāda lei kaji leiakhava, ishi information center li nathumna rāmilaga kateokha nathumna details bing kha rāmilu, sākapai eina tangda ithumna clarification sāmikhavai sāmilaga, ithumna phongmikhavai, ma Quadrennial Congress wui magazine la phonghaira, release masārarluimara, kha chiwui corrigendum shokkhavaiva ithumna sāmikhavai da yaruili appeal kasāna, ningshi. UTPC wui eina masotlā leida lei, ashina atam khuimilu, kala chiwui thili Result Declaration of Article Writing Competition wui atam hi Ojā Yarmi convener na atam khuimira, kala chi kuphailaga chiwui thili sāman khayao Reverend K.W. Star, Council Vice President, TNBC na pāngran sāmira, atam hi ron ron kakhuimilu. Okathuili thaklāk eina reikasang leihaoda, chiwui reikasang china ithum Tangkhul ngaleilila impact leihaoda, atam hitharan Tangkhul Baptist Vareshi Shongzali khangachei khuirākapai apongbing da ishi committee na machuklaga hiwui kakapiwui article writing competition hi ishina competition item akha sāda ajawui Quadrennial Congress li thāda kasāna. Competition hiwui vang eina sponsor sāmikahaiya latluida UTBC wui Women Society li ningkashi mingaidalei. Competition hiwui vang sharuk khuimikahai nathum saikoralila Congress Committee wui eina ningkashi kala nathumli ajawui appreciation la chiphunluishitdalei. Kala hiwui vang chotlāk eina page kachungkha kaikhana pāng eina kapilaga chihorai, kaikhana computer li kapilaga chiphunkharāna. Hiwui mathālāk eina, kuplāk eina yangmikahaiya ithumwui judges kathum latluida, Ojā Hungyohung, Madam Mercy, Ma'am Janet, nashi kathumli latluida ningshilāk haira kaji hi hāngluishitngai. Hi eina ngasoda, ithum chiwui Quadrennial Congress hiwui article writing competition wui winners bing chi ina vaoshokmihaoga, laga chiwui thili, ishiwui Reverend K.W. Star, Council Vice President TNBC na sāman hi yaomiranu. Kala ithum committee na kharinpava, khangacheiwui lungli Tangkhulwuili kaphā eina, khamathā eina, khangachei chi khi khuirāpairakhala kajiwui ningrin hi panghaklāk eina leihaoda, first, second, third li pāshokmi khavaida leikasāna, kha atamna maleithu kala ishiwui winner eina first runners up hi, hili maleithukida second runners up wui article chi shilāk eina atam chi pāmilaga, chithāda ithum hiwui program hi kupsang khavai sāsa. Hiwui article writing competition wui winner hi Mr. Athan MV, Riha Baptist Church. Ana tāhaira, first runners up li Masotmi Shanglai, Chakama Baptist Church. Second runners up, Reverend Thotreingam N. Kashung, Chingainei, a hi aruirui Pastor R. Langlili sādalei. Thāda ashina first, second, third khuihaira, laga consolation hi khanili ishina thāda mikhavai ngarānhaira, A.S. Ngazeklei Shang, Shirui Baptist Church, two li Yursem Varam, Lungshang Baptist Church, thāda consolation hi ani khanili mira. Chieina ara ishiwui Vice President, Ojā Reverend K.W. Star li hi shongli hoshokngai laga ana sāman chi phonda yaomiranu. First li khare sāda Athan MV, Riha Baptist Church, a hi hili maleisālala aramwui church wui members akhana, member akhana kakhuimisi chi ningshinara. Chieina kakhaneli first runners up wui Masotmi Shanglai, Chakama Baptist Church. Ashiwui church member akhana ishiwui ojāwui eina prize hi kakhuimiranu. Riha Baptist Church, Athan MV. Second runners up, Reverend Thotreingam N. Kashung. Phonda prize hi shokkhuilaga awui article chila yarui saikorali kapāshokmiranu. Consolation wui A.S. Ngazeklei Shang, Shirui Baptist Church. Chiwui thili Yursem Varam, Lungshang Baptist Church. Consolation. Lungshang. Karādalei, karādalei, A.S. Ngazeklei Shang. Ara, share ojālila. Ara second runners up wui article, Reverend Thotreingam N. Kashung chi, ishi katonga nganāngarumsa. Tangkhul Naga Baptist Convention, TNBC, Fourth Quaternial Congress 2023 at Phalang Baptist Church, ETNB, article rising. Topic: Thot hili Tangkhul Baptist Vareshi shongzali khangachei khuirākapai apongbing. Introduction. Tangkhul Baptist Vareshi shimkhur chinaongarābing, thot hiva reikasang atamna, hakkasang atam, chuilāk eina okathui atam, kala tekmateilāk eina okathui atam. Chieina lansinrin, phasārin, kala manglārin, lararlāk eina okathui atamna. Kha Tangkhul Baptist Vareshi shongzali khayang chitharan, tui eina rarlāk kahai ngasāsai. Otsak practical va mazanglākthua. Manglāna sāngailala phasāna masārarmana kachi thāda, Tangkhul ahupvana ngacheingaiya chilala, kathāna mashunglāk kahai kala thangmeilāk kahai makashokwui vang mangacheirarthua. Kha Vareli thangmet awor pokhuilaga achuwui thot hili Tangkhul Baptist Vareshi shongzali khangachei khuirākapai apongbing, then and now da machukngarumsa. Then, Tangkhul Baptist Vareshi shongzali machuk khayang chitharan achālaga, Tangkhul Baptist Vareshi ahupva khokkha yangkasālaga ngachamtham chingri eina okthuisai. North, East, West, South Association la ngaziplāk eina leisaiya, kala association matina kharup khuilaga, maningakha kazip khuilaga convention, Tangkhul Naga Baptist Convention, TNBC da leisaiya. Chiwui atamli khangachei kharābing chiya, one, revival. Khamathuk otsin panglāk eina leisai. Chi Tangkhul Baptist Churches katonga khamathuk khuirāya, kha sānglāk eina masāmana. Kakhaneli, evangelist, pao hākashok ramramli kala church church li zanglaga pingpanglāk eina zatsaiya. Hina Meitei tampak tāshungda vāya. Meitei tampakli leida khalei kachungkhala khangachei kala Vareli khuikasang kachungkha leipapam haowa. Paokaphā khuikharā eina ngasoda education, word tamrinla khuirāpapam haowa. Chi Meitei tampak mang maningmana, kha ithum kaphung katongali word tamrin kachungkha khuirāpapam haowa. Thuikahai atamli Tangkhul Baptist Vareshiwui kathānaobing, pao hākashokbing, kala word tamrin tamkachitheida khaleibingli ningshisa. Athum eina tamkhui kapai, sikhui kapai kachungkha lei, kala athumwuili mavākashung, mavākapai, khangazan khavā katonga, achuwui thot hili ithum Tangkhul Baptist Vareshi shongza ngacheikhuilāksa. Khangachei kaji hiva na i khalatta khangachei chitharan, shimkhurla khangachei khuirāra. Shimkhur khangachei kahai chitharan ithumwui society maningakha church khangachei rāra. Chieina society maningakha church khangachei tharan ithum Tangkhul Baptist Vareshi khangachei khuirāra. Ara now, achuwui thot atam hili Tangkhul Baptist Vareshi shongzali khangachei khuirākapai apongbing chiya, pulpit exchange. Tangkhul Baptist Vareshi shimkhur chinaongarābing association la makhaila pulpit exchange, church level kala youth level eina sāngasakngai. China Tangkhul Baptist Vareshi shongzali khangachei kahaka khuirākapai kaji shitkasang kachihān lei. Chieina mila theingarokra, church la theingarokra, kala ram area la theingarokra. Hina Vareshirin khararchan hāngshok hāngzang kasā tharan khangachei kahaka khuirāphalungra. Achālaga makasā chi achuwui thot, achuwui atamli sālāksa. Chithākha ithum khokkha yangkasālaga chingri kahai atam kala thot ngasālākra. Kakhaneli, sports ministry. Tangkhul Baptist Vareshi shongzali ramli kapambingwui vang va khamataiya kala kahaka khangachei khuirākapai apong hilāka. Chiya church maningakha ramna gospel and sports da 2 or 3 days ho sāmilaga kasā hi phālāka. China ngathor devotion leimira, ngashun volleyball, football khangareo, kala ngazin Varivarāwui paokaphā hākashok atam leira. Hina ramli church makākhangai, Yaruiwui ot kasāli ning makasang, kala meeting mavākhangaibingwui vang khangachei kachungkha khuirāpaiya. Achālakha hikathāla maleisāmana. Ajawui thot, ajawui atamli area maningakha association wui eina kasā leiphok haira, kha chungmeida, mathāmeida, kala malingmeida sāvā khavai ithum Tangkhul Baptist Vareshinaobingna seihā sak eina katom khami phāra. Kakathumli, Tangkhul TNBC level eina Youth Conference, TNBC va Youth Department maleimana, kha TNBC cabinet bingna initiative khuilaga zingkum kachida, maningakha zingkum khani kachida host sāmi ngasakngai. Hina ayarli ot sāda khalei, tamzatda khalei, yaron ngalābingwui vang kala ramli pamda khaleibingwui vangla lāka. Hithāda kasā hina TNBC leida lei, kala church ram leida lei kaji theikhavai, athumlila mathālāk eina phaptā ngasakngai. Phaptākahai chitharan khangachei kachungkha rāra. Hina TNBC ranu, church ranu, ram ranu, mi ranu, khangachei tharan ithum katongwui sokhamina. TNBC wui Youth Conference li ngahānki kaji chiya, laa khangahān, choreography, talent hunt, solo competition. Khangahān katonga association wise eina kapangkhuilaga matirip maningakha phangārip sāngasakngai. Hina katamnaobingwui vangla, ot kasābingwui vangla, kala yaron ngalā katongli motivate la sāmi papama. Chimang maningla, athumwui somfala mashāngasaka, kala mirinla mashungkhuingasaka. Hithāda organize ajawui atamli, ajawui thotli sāngasakngai. Hina yaron ngalā kachungkhali khangachei khuirālākra kaji shitkasang kachihān kahaka lei. Hithāda conference na church la, ramla, association la, TNBC la khangachei khuirālākra. Parents or couple games. Tangkhul Baptist Vareshi sāda zingkum sākha 100 langhaira. Achālakhawui eina parent or couples game chungda maleisāmana, kala chungda masāmana. Ajawui thot, ajawui atamliva parents or couple game kasā hi darkar sālāk haira. Hi kasāwui vang eina khangachei kachungkha rāpai. Preigahar phap matākhangarok, nganang khangarok kachungkha lei, kha game sākhami eina khangachei kala ngacheichao kahai leipapama. Preigahar, phasārin, lansinrin, kala manglārinla makachikat kachungkha lei, kha game sākhami manga eina phaningkhuilaga kachikat mirin eina okthui kahai leipapama. Ava avā akha sāda, yaruirinli makazat kala yaruirinli phap makatā kachungkha leipapama. Kha athumla parents or couple game kazang eina ning wuklungna mayālaga ngacheichao kahai lei. Parents or couple game, TNBC association level eina churches katongli sāmingasakngai. Maningakha zone zone eina sākhami chitharan, mibingla, ramla, church la khangachei kahaka khuirāra. Khuirāphalungra kaji shitkasang leichaoda lei. Achālaga chungda makasā masāmilala, ajawui thot, ajawui atamliva chungmeida, kashungmeida, malingmeida sāvā khavai hotnāsa. Project. Tangkhul Baptist Vareshinaobing church, church na ramna mina kasem kachi kachungkha maleimana. Ajawui thot, ajawui atamli church na mi kasem kachi hiva darkar sālāk kahaina. Ajawui thot hili yangsa, church na, ramna, association na kala convention level eina mi mathālāk eina kasem, semkahai makhaleiwui vang eina ithum katonga kachotna. Kha ajawui atamli mi mathālāk eina semhaiakha, rākhara atamliva machotlākla ringphālāk eina okthuivā haora kachi kachihān lei. Aja ithumna ngachei phalungki kachi chiva Lansinring hina TNBC eina church collaborate sālaga project singkhangasakngai. Chiya church maningakha ram chili shokta khalei kala sāpaiki kachi theishirai, hanthing hanrā kala sake hibingli chākapai eina sāngasakngai. Example, mothei, banana, okasā thei, farm sālaga samkaphang katonga church la mibingwui vangna, kha TNBC li 1 or 2% manglala samkaphangwui eina mingasakngai. China church kala TNBC nganangtap eina okthui kapai kala ngachei kapai apong akhana. Achālakhava project kachungkha singkakā lei, leipapama, kha khangachei chungda maleimana. Ajawui thotli, ajawui atamli, ithumna sāusa. Hina Tangkhul Baptist Vareshi Shongzali khangachei kahaka khuirāra. Leader. Achālakha Tangkhul Baptist Vareshi Shongzali kathar atamli, haokaphok atamlila, kathānna kaji hiliva khayāshilāk eina leisai. Katongana yangkālāk eina leisai. Kala kashurla shurngailāk eina leisai. Hi Varivarā Jesu Khristana akhavāna kaji katheiwui vangna. Ajawui thot, ajawui atam, kathānnali khayāla mashingaimana, kahāngla makhuisāngaimana, kashurla mashurngaimana, hi khiwui vang eina khala, Tangkhul Baptist Vareshinaobing. Ina nana themhaira, shānghaira, leihaira, vātheihaira, machuktheihaira, matuitheihaira, kachiwui vang eina khayākashi mamikhangai, mashurkhangai, kala kahāng manganākhangaila. Ajawui thot, ajawui atamliva, kathānna akhana hāngkahai chila khuisangsa, kathānna akhana matuikahai chila nganāsangmisa, kathānna akhali khayākashi respect khami kaji hiva tamngaroksa, kala sāngaroksa. Aja ithum Tangkhul Baptist Vareshinaobing, kathānna kashura, khayākashila malei khangarokwui vang eina mareikasangna. Kha ajawui thot hili, kathānnali kathānna sā, kala kashurali kashura, chikha ithum khangachei thaklāk eina rāhaora. Kathānna akhali khayākashila misa, kahāngla khuisangsa kala tuila nganāmilāksa. Any meeting, any function, church li ranu, kathānnabingli khayākashi misa. Hina Tangkhul Baptist Vareshi Shongzali step akhamanglala khangachei khuirāra. Atam, time, atam hiva zatda khaleina, atam hiva longthuihaikha, kānthuihaikha, mahānungluipaimana. Chieina ajawui thot hili Tangkhul Baptist Vareshinaobing, atam singkathei miyur ngasāsa. Chānjam tui, church service, conference, meeting, pung 7li haophoksa, chiakha pung 1 ngarailaga pung 8li haophok. Hina kathāda reikasang, hakkasang, chuikasang khuirāpaira khala. Achālakha Tangkhul Baptist Vareshi haokaphok atamlila ithumwui miyur hiva atam masingtheilākmana. Chiwui vang eina ithum Tangkhul Baptist Vareshi Shongzali nemlāk eina kapamna. Ajawui thot, ajawui atamli Tangkhul Baptist Vareshi naobing, na i khalatta atam singkathei, singtheisa, na i khalattana ngacheihaosa. Chithāhaiakha ithumwui ramla, church la, society la, organization la, kala khangachei akhamanglala khuirāra. Ot katongali atam masingkatheiwui vang eina ithum kathemwui thak, kashāngwui thak, kachuiwui thakli mazangkhararna. Kha atam singtheihaosi chiva, apong katongali zangshapra, kala sāshapra. Chi nawui pāngli, iwui pāngli leihaira. Ajawui thotli, ajawui atamli, Tangkhul Baptist Vareshi Shongzali khangachei khuirāsa chiakha, matailāk eina atam singkathei miyur ngasāsa. Hina ithum katonga sokhami samphanglākra. Now, kakup conclusion sāhaoke, Tangkhul Baptist Vareshi shimkhur chinaongarābing thot hiva sena khama atam maningmana, kha sārukhui khamakei atamlāka. Kakaphi ina 10 li point kathum kala 7 li point shini kapikahai chi ithum katonga phaptāngarumkhavai, theikhuingarokkhavai, kala seihā sak eina katomingarokkhavaiwui vang kakapina. Kakapi ina, ajawui thot, ajawui atamliva, nawui mirin, iwui mirin la ngacheihaosa. Zakkashi ot kasā atam maningmana, kha khamathā otsak sālaga okathui atamna. Jesu Khrista hiva ayāla, ajala, khanao eina tangda makhangachei Varelāka. Kha ithumwui mirin hiva ngachei phalungra. Thot hiva kashunglāk kahai atam, reisanglāk kahai atam, haksanglāk kahai atam, kala tekmateilāk eina okathui atamna. Chieina Tangkhul Baptist Vareshila chuilāk eina phayākhalak eina okthuihaosa. Pākhuikahai saikorali sokhami ngasāranu, Khristawui mingli, Reverend Thotringam N Kashung, Pastor, Arlon Baptist Church, ningshira. Program hi makupchaoranglaga, akhamawui ngathorwui program kala kachishat kha hānghaoga. Akhama ngathorwui program hi pung 7 AM li haophokra, khokharum khangahot hi masot khon leidalei. Choir pam hi ETNBA choir na khuimira. Masot khami seihā hi Reverend Miller Keishing, Pastor, Ningthi Baptist Church. Pangsin khami Smart Kashung, General Secretary, TNBC. Masot laa Ngariching Living Center. Varetui pāmi hi Reverend Reisangmi Shinglai, Youth Secretary, STNBA. Shalam tui Doctor Fame Singh, Director, BIIS. Paokaphā hi Reverend Doctor John Mann na khuirāmira, kala tuipongna Spiritual Life. Ningkashi seihā hi Reverend Ramting Alungnao, Pastor, Bhoi Baptist Church. Kala kachishat khani kathum sāuke, ETNBA Women Department na ashi quarter construction wui vang bookmark hi yormidalei, nathum saikorana khangachon sāda kha lomilu kaji hi nathumli khangahotna. Prohowui tui Ipheiwui Thaomeina kaji lairik hi Mingyao Muinaona kakapi hi stall ayarli samphangmira, nathumna kha yangmilu, kala chieina ngasoda earring eina trinkets la available sāmira, akhama laa competition li nathumna uniform mapaiakha chili vākhuimipaira. Kala Om Bookstore la hili shoidalei, nathumna kha visit sāmilu chi hāngngaina. Kala hi last pa hi pastors bingli seihā kasā eina pokhe, meeting atamli delegates bing ayarli mi tarākha zatda khalei chi theilaga, kachichāwui ramwui pastor na kha yangsangmilu kaji hi nathumli saklāk eina kapona, ningshilāk haira. Article pāmikahai ojāli ningshihaira, ara kupsang khavai, ningkashi laali, KKL number 392, QC hymn number 37, hi sāra, ningkashi seihā, Kuiruston Phinao, Pastor, Chatrik Khullen Baptist Church na hāngmira. 392 hi samphangngaiakha yarui saikorana nganingkāda Vareli masotmisa. Kharinga kathara kasā Akhava Varivara, TNBC li Varivarana leishilāka. Aja ithumwui khamatiya kakashung Quadrennial Congress phalang kaho church li Varivarana mayāmida TNBC wui luiramli leida khaleiya churches yākhana Varivara nawui mingli ayāwui eina arui ngazin hi rāshungchaoda, Varivarana thānkhami, nana ngachonkhamiwui mangā eina ithumwui manglāwui zatkhan hi lumlāk eina sāda khalei vāda khalei saikora, nali masotmida khalei saikora hi athei mathei ngasaklākda leiya da ithum shānkhuichaowa. Varivarawui ming tekmatei miranu. Hithāda sāda Varivara, aja zimiksho ngathorwui eina arui ngazin rāshungchaodawui program hilila Varivarana thānmida ithum saikorali Proho nawui makhavāta, nawui sokhami, nawui makhangacheiya tui, nawui raoli shichinlaga, nana kasat khami, kala nana matui ngasakkhangai, kala nana sāngasakkhangai chi manglā hiyākhali chishut khamiwui vang ningshi. Ithum manglāli kathok chir samphangda, TNBC Varivara nawui mangāli khangacheiya mirin ngasāka. Kala Varivara arui ngazin ithumwui shitkasang kachihānla mataisang khamiwui vang ningshi kachangkhata. Nawui raoli nana kachangkhat eina khamashunga tui chi ithumli ngararik eina matui khami chiwui vang ningshishihaira. Ithum Varivara nawui mingli kahāng khanganā mirin hi ringthei khavai, shimkhur, church, kala ithumwui society saikorana phap katā chi leilaga, nawui mangāli kahāng khanganā tharan, ithumwui Vareshiwui mirin pheikārli khangachei kaji chi samphanglākra da arui ngazin nawui raoli nana matui ngasak kahai ithum saikora nganākhuida mirin ngacheika. Kala nawui ningkachāng chiwui lungli Vareshi chi sāshap khavai rākazipda khaleiya manglā saikorali nawui manglāna matuimilāklu. Ningshihaira, arui ngazinva ithumwui program nana haophokta chingri eina ngachangsang khamiwui vang ningshihaira. Varivarawui lumashan khami leishi khami nawui naongarā ithumbing saikorana mamalai khavai sāka. Hithāda nawui mingli kazip khangarum, masotmi khangarum, atam masamphangrangla kainzangda, kasā Akhava Varivarawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui mangapak kapai ngayur khami chi, arui kala khanaowa eina tangda leimichinglu. Amen.